E se le mātungo fio le neitai au. I le vava ai atu le alala mai o au mātutua le kalesia. Ia ai me se fo i le pa ia ma le mamalu la u whinga luenga whinga sorai. I leo o tau sila lo mātutua atu ma le sunga le toina. Ia nua lua le manga. O ava no le a maua. A te tonu le lofo le tua o mafuai. Ia vatu i le limo le whata lofa le pa ia o le kalesia. Fatasi ai Samoa poto. Ia misi le mamalu lo whaafunga mai o penga whaitangi. Ai le tatu alo whaiva wale so omare ngā ruenga. E le lei lawa le tatu o whio fwai. Le rofa maleanga le lei o le tua. As a custom to our community and our church, let's go out there and share God's love. Tell all that God loves you, and so do I.
God is good. And all the time. Lelele tua. Itemi uma. God is awesome, people. Let's tell everybody. Let's worship. Maisi tatu tapua iatu ile tua. O le alofa mai o le ali o te pese ai lava e whaavavau. O te whailo atu ila ngutu lau wha mauni. I lea tupulanga ma lea tupulanga. Le li ie. E vivi ile langi i o vavenga. E vi ia fo ilo wha mauni le wha potpotongo le au pa ia. I will sing about the Lord's faithful love forever. I will proclaim your faithfulness to all generations with my mouth. For I will declare faithful love is built up forever. You established it. Let us pray. The calmness of your spirit and the clothing of your unconditional love as our cups overflow with joy and gladness. We sing to you, our faithful Lord, in a tone of worship to uplift and magnify thy name, Jesus, forever and ever. May the redemptive power of thy Spirit continue to work wonders in our lives. In Jesus we pray. O le file mu o lo wanganga ma lo walofa tuli loa. O tau masuasua i o mātou ipu e le fia ma le oli. Ta mā whaabawau e. Ngā lue ina le nei sauninga e lo wanganga whetalai. Ia manino ai le whaalongo ma lo mātou vaai i le sili ese o lau wafio. Ia longo malia i lau whaafafonga le soifua tāpua i o lau whanau whatutua. Ia whai lea mau vi inga nei māsa uma. Iesu Kiriso le ali I whaola wa mātou tatalo atuai. Amene ma amene. Le a tātou, mi vi I ma wha manu atu I le tua I le pese, se fulu le vi inga, o le ata ita ia I tātou le tātou au whai pese.
Le milifa sua ule tae pa ia ma le tae ma man. Au le tae to to. Le fu mai on pa ia le nu le nei tae. Sua to le au fai ngā ruenga te tofia le tua. Fa malo fa tai le tua le lof. Wa ulia le tae fou. Tae ma man. Manatu le lewa. Tu fa lau pua. E tae au manuia. Ma malo le nulotu. Ya mesele malo le au fai ngā luenga. Watu ele lima fa talofa. Suafa manu malo Yesu Keriso. Sunga le teta. Ya tainane foi le suatu le sunga le toina. Dua le man. Malo le kalesia. Ta mama tinau lava yalo ma whanau. Tulai le ava mare minga tawai. Yona ngā luenga te akono. Masa nyai le asam le asa. Le asio le tatonu. E mawar so toinga ma le toteli. Ia tatonu lo yai le lofam le anga leo le tua. Le aua whaalia le nei taeao. Ana wauna chaplain. Ia tupuala sa whengai ma. Tau tonga le nā basina o tūna. Le aua tātou whenua i whalo le tua le lofam le anga lei. O whātou tolia. Nisi o ta mamatina. Ia lopu le lofa le tua. Whionga le Tofaeono. Ia ule mwhai ona wai le nei taeao nisi tua. Whengai ai. Ia mga sangaso le tino. Ia o mua whalinga lo manuia. Mama tinalo lo le kalesia. O lava yalo ma whanau. Ma o lunga le anga leo le tua. O le whalinga le ama whaloana. Tai. E mamoli atu le whaaftaitele ali taeao. Ia awale talo le asisinga. Nofu atua ma le anganga whaangetia. Tu sai foi ma le tausinga o le tua i lo o to soifua ma le maula. Moni au le saulanga. Vi ia le tua o le ua tui tu lai mai le sunga ia whalonga. Whai se au fo mai. Whaaftai a au ma mana o le tua ma lana wha malolonga. O le o ma whai le tātu tā puai. Le ngata i le asio te mama tua ia sau ma le ato. Whaaftai te le lava. Le alo tātu tā puai whaatasi ma le tua ina. Ia o mai tau atu tu lou lava le o maua o tau swafa. Ai leo o wha mau le sila ma le anga le leo le tua. I also see some faces from Utah, California. Vatu ai le lima o whaatalofa, and thank you for joining us in worship. On the Etenafo compounds. I always ask myself, am I worthy of God's love? Whaamatai. O te tau le alofo le tua. Mo lo soifua mo lo wola. Le ola foi na ele fe momo wai. Le ola fa mauni nei le ai taeao. Au le alofo le tua mai ana nafi le so taeao ma le lumana i le suia. Are we even worthy of that love? Let's pray. Absolutely speechless right now. As the gates of our hearts open up and we release thanksgiving and gratitude and praise to you, O God, for your unconditional care, the nourishment of your love that just shadows us,
covers us, it heals us, it restores us. We're here because of you, humbled, and still contemplating on that question, are we even worthy of it? We're only unfaithful servants. We have our flaws, far from perfect, but you continue to love us like we're perfect creations of you. We thank you, God, for this morning. Thank you for this blessing. Thank you for this fellowship. Le tua wa maulunga le taiao, awai maulunga lo walofa. Iwi lava te fio le tua I lo mamalu ma lo sisiese. Awa mātou langona le tūla lata o lau tausinga iai mātou. Sa mātou vau ese le nawa yaso. Sa whea ngai le tangata mana ia whatu ainga. E le I whaingo fia le tausinga o ainga mawhale. Le whawhai le leina le tu o alo mawhanau. Ia I me se ai foi le nofo tāpua I e mātutua I o mātou ainga. Le talavai o lo whea ngai ma le totele. Le olu fafo ma le toe foi mai. Sa ili le malolo ina o le soifua ma le mātou ola. Ta mawha aftai. Ne e lawe aina ma e malu pui puia I mātou. O fōlinga manino ia o lau tausinga ma lau wanga le leile e mawai. O leo wa mori o mai ai le lātou soifua ma le mātou ola. Wa mātou mata whaafsa ngai le lawa lau wa fio. Whaaftai le nei sa pati pa ia malona mātou ngō fie le tua. Wa mātou wheiloa I ai ma le mamalu a lau au whaingaluenga. La au na toa eina ma le tina ama le no fo ialo. Ia ai meisi ai fo inisio tau a inga le pa ia o Samoa. Wa au whanga poto I le malai o le e tena fau. Mātou si I taulanga ma tā puai I ate oe. O loo, tuli loa ina pea le lalo langi le tua I ona popuanga. Mātou whaitau ina le matau tia I mea o loo tatupu le tua. I lo longa ma mafue e o fo I lava I motangi malolosi. Wa whao ai le soifua. I le naitu o le nei malotele I Amerika. Ele o maua fo I se file mui Ukraine e peo na mātou whaitau ina. Ai ale liu mai le whangaloa nei ma le loto I whalo se ta mā whaaftai. Whaaftai lo leo ina, ma lo lavea ina o la mātou vai. Iwi na mātou langona la mātou whaata malama le whaata lele le tele o teimi maso. Ai le o whaitau ina la mātou sema mātou a leo I lau sila alofa. Whaaftai le soifua o mātou ta mamati nā mātua. O I lātou le tua o loo mamo'o ai pēa le anganga ma le whatu. Ia lewa ma umi sa mātou mawhtanga. Ai vi ia lau a whiono le nei avano wa mātou maua. Mātou wheiroa I matapua I lo sitiese. I mwhafo I atu le vinga ma le whasao no o lātou singa. Nisi o la o whaingaluenga ma mātou sa whato o tolia le ria I nā vai aso ma tuatu. Ia sa ili tong fiti. Alo I ngā luen mano lau fio I a ringi tu mai tai fo mai. A leo mātou vaia lau wha malolonga le tua mo lau whai ngā luen mai lato uma. E vi ia ilo si dese le rie. A mao le malosi o peo se matangi. E angi atu I ma o. A o le taulo le wha moe moe I lau fio. O lo pua ina mai nalo mātou malosi le ola. Le mātou vi I ai oe le tua. I lo whaafafonga ina pea. Wa mātou tartalonga. Talo le tai aulo manuia le nu. E winavalo whaatotoria le mātou ta mātou te whono le ie le meikau. I ai, mori mawina lau tau singa. Le mana o ngā luenga le ie lo whaia le soifua mo le mātou ola. I au le olo mawai pēr le wha moe moe le ni tai au fau. E alu ni tai au mo le sole tua I le lanu I le lava. E sura ina lo wanga le nei mo lo sisi ese. A tau ia le tua.
Alii le tua yo wa fionga pa ia. O lo tua ia ilo matu le loa. Na matu whaalongo ina I foi le whaamalo si au. Matu I tui mai le tua loa nganga pa ia. Ia te ma. Se o mau lunga I tangata. I le pui puinga ma le leo leo ina. O ngā ruenga tu musu ia o lau fio. Ai na pai lawa le tumutumungo whaasalanga. Le la au mātanga na tau whaalava ai lo waro pele o le mātu whaola. O le ato le alofa. Le alofa o tunoa. Le alofa o le whaitawina le se se o le lalulangi ma le tangata. Au mafola mai ai o a au le li e. Ia whai o ia matomi ola. Ia sanga vi ia o le tua. Whaaftai mo le nā whaarutanga. O le awa mātu mawai lo whaavau. Mātu mori atu I lawa whio le momaongo le taiao ma le maitanu. Wa whaitau se furu le numero o masina I le neitosanga I na mātu sāwalinga. O mātu tūlata le tua I le si ui o le nei sāwalinga. Na mātu folau mai lava I le amatanga se I pā ia le nei taiao. Ta mao le momaonga lava I o le anganga ia umi. A o le umi a vatu ai le malosi ma leola, mātu te tautuaina lo finangalo I so seala. O le aulu sina, ta māmatina mātutua, mātu mamoli atu ma le anganga wha maulalo ta māwhono whono le soifua, wha fo isia lo lātu malosi, aia wha fo lewa lo lātu aftosu, ia awale mafutanga I tonu ainga mawhale, ia a o lau ngā luenga le tua. Mātu te tatalo le li e o lo iai ngase ngase ma tau tia. Lātou lo tau aveina o lātou mai tu mau. E le longo mali e le mori mau o whalmai ma fomai. Ai mātou suru atu ma le wha maoni o a aolofa le tua le fomai sili. A wai le se me whainga tā I a te oe. Au mai alo file mu se wha atoa file mu ai. Le soi fua palonga ma le pupua ngā tia. E o mai le alofa o la ua fio le tua. E pai tonu ai le mātou whatua tua. Ma mau ai le mātou file mu mai ate oe. Le vaitau le whatau ai no alo ma whanau. O le alo o sanga I ai le atunu o Samoa ma le lalolangi. Ia awa le wha moe le nā sa o mamua. Fo mai a fionga pa ia o le tama tusa mo nala. A o ina matua e le whapenana le te ese mai a. O le wha moe le nā le tua. O lo fitai tu ngai la inga whaia o ngā sosa. O lau au whai ngā luenga I whai whiau ma o ao mai lato umma. Ia lo whangia le tua wha upenga ina mātou whanau. Ia awale taina o le tapo inga I le sapati o mamua. E mana tua foi ma le alofa le to tele le tupulanga le vaoa. Wa le loa solo I le lalolangi. Nisi foi wa ela foi a latu fai unga ma filinga wa fai. Ia o lo nofo sala I tonu to ese. Ta maanga le leila wa fio. A wai le ma fai na tu la fwa I le mātou tatalo. Ai o lo fangia masulu ia pe I lato I lo mana walama. Le lalolangi mo na pupuanga. Le Ian lea pe na angi mai, the East Coast o le nei malo I Amerika, alo fangia le ia mai alo file mu, sei whaatoa file mu ai le vevesi. Mātou mana tua le lalo langi malo ta wai, o loo sa ili ma finau o ai lava e pule, o loo fia faali po o ai e manosi, ai wangalo ai lau wa fio le tua. Mātou tatalo le li e. Ia. A winatu lau file mumo I lato ma mātou umma. Ia tatai atu pelo mātou wha moe I lau fio. O lo oto ai le to manga tonu ma le sili.
Mātou no nofo le tua I atu nuu mamao. Ai lo va ai pea I se mātou atu nuu pele I Samoa. E le mawhai na ngalo sae masifo I la mātou te talo anga le leile li ie. Tu langa o whainga malo ma whainga nuu. Ia ai mese aile e kālesia. O a mātou taitai, wha vai tonu I la ua fio. La to tuli vai le wha maoni masa ili se tau whama se whau tautanga. Ia a wase manuia lau tele o tangata nuu. O a mātou tatalo le li ie. Le leo le maliu ma le oti. O lo o wha longo ina pea. Angi malu mai le file mu. Pese mai pea I au wha mai senga. Ina ia wha matala loto ia I mātou le whaingo fio le tinga. Ono le tunga mau le tua. Ia wha mawhana whana. I le mamalu o wha vau ma ainga wa wha nonoa. I le nei lava vaitau. Mātou te tatalo le li ie. E tofu lava le tangata mana ia manao. Mātou mamoli atu ma le anganga wha aloalo. E te pule ma wha tonu ma wha so mai. Ia I lau lava fina ngalo se teimi o mamua. O le ase upu. E tō matauina ai le nei vai Aso Sa. Whao ngā le vai. Ma le mativa o lo wātali. Ia e awala tuai le sa vali o le tala le leile. Lau ai lea. O le tumtumunga ma le tawalunga o le nei tāpo inga. Ia saunia I mātou whaleanganga. Mātou te talisua. I lo walofa tu noa e ala I a Yesu. O le toe mana o le nei tae au malana I fonga. Tama. Wha mangalo. O a leo masase. O anga salama vai o le tangata wale mawhaitawina I lau sila. Ai au peo na mātou puna na watu ma le angango ai. Ma whaalango lango ina le tua lo walofa. Lo walofa whaatama. Lo walofa whaatina. E ui mangalo ai ni o mātou se. O a mātou talutalonga ia. E ala tu le suafa manu malo ke viso Yesu. O lo mātou a lei whaola. Amene ma amene. I'm going to call an audible. Tatu pepese le fitus fun martasi. Disregard our program on the fitus fun martasi. Tatu pepese ai le tua.
O le whaitauina le tuspaia. Tusi whitwhilia mai le whaingainga tuai o le kenese. Kenese le matau pue wha. Ai, wala awatu se tātou whaitau whaatasi mai le whai upo tolu. Se o atu le whai upo fitu. Our first passage for this morning, I've selected the Old Testament, book of Genesis, chapter 4. We will read from verse 3 to 7 in unison. And we're going to take it from our Psalm 1 Bible. Whaafonga maia, ia whionga pa ia o le tātua tua il kenese matau pue wha, tolu se o le fitu, a maua whaitau. Ma rekos fulmalelua. O le atato toi whaitau whaatasi mai le fast futasi. Se o le fast fulmalfa. New Testament passage is the Gospel of Mark, chapter 12, 41 to 44. Once again from our Psalm 1 Bible. Ma rekos fulmalelua. Fast futasi. Se o le fast fulmalfa. A maua whaitau. In the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offspring to the Lord. But Abel brought fat portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering. But on Cain and his offering, he did not look with favor. So Cain was very angry, and his face became downcast. Jesus sat down
opposite the place where the offerings were put, and watched the crowd putting their money into the temple treasury. Many rich people threw in large amounts, but a poor widow came and put in 2 very small copper coins, worth only a fraction of a penny. Calling his disciples on him, Jesus said, I tell you the truth. This poor widow has put more into the treasury than all the others. They all gave out of their wealth, but she, out of her poverty, put in everything, all she had to live on. Le tua fetalai, fa'ailo, fa'ali, fa'apupulama, fa'fonga mai o lofa, fa'amatalaloto i o mātou mawhauwhau, o a fionga e pēr na mātou whaitau ma whālongolongo ai. Ia Ailao fio o vinga, te whamanu ma le whanetanga, nei māso uma se i o le whaavavau lava. O tātou tū vai le se fulu o masina, mā lo folau, mā lolo tutele, le pa i o le ekalesia, i me se sa moa o tātou whaitā po inga, i le nei tai au. O lau masani e la unga mo mua Ailao ia ia, whaatoa a watu ai lea, o le musmusunga le nganga. I am still struggling with the issue if I gave it my all. You can even ask yourself that. Have you given your all to God? Have you even given your best to God? It's an issue and a question that I continue to it sits on my conscience because ele tu mai na ya te au le fasili lea. Se ase me sili wo e faia. Au le manu lau tina mo e mau le tai au. What is the best that you have done? For mai le matua le matau pu le reko. Le upu ia le fast fu matolu fu ma a wao I lato uma for mai wa lafo nisi mea, just a portion of it. Mai a lato mea tele. Ao le fafine. Mai wa ia mativa, le wa mativa wa ia lafo ana mea uma sa ia te ia. Ana mea uma e olai. For they all put in some out of their abundance. But she, out of her poverty, put in all that she had, her whole livelihood. So that's the thing. What is the best that you have done? Remember me sili. Oh, se me foi ngale. O le me atotoa. O le me sili o le me atotoa na lei. I ei le tau whinga le tangata whatutua I me se tātua tunu o Samoa. O me ia tunu fu mo le tua. O me sili fu mai e atina e mai I lofa mo ma lo tatununga I o tā loto wa mu I le rofo le tua. Ina wa whaamalia ina mo mua I tā ua o tā loto manganga. I le sili o le tua na foa I mai mo I tātou. E ala ia Yesu. That's where it comes out. For my, that's the first I lau whai me sili. Now the question is that the best that you have done? Don't read me. Is this the best that you've done? That you can possibly do? Le te wino forsa o lo malo sim le la. E mawhai o na ngailo lei. Mai le loto whaamalia ina. Le loto whaamalia ina e puna e ai le alofa atotoa I le tua. E tātou whai me sili ai mo le tua. A wau tātou mauti noa I le tā whatutua. O le alofa whai me sili o le tua. There's no barriers. He didn't play the race card.
He didn't play the family tie cards. It was for everybody. So, o le mea lero tam fai mo oi mau le nei au po le tae au, po le a lava le tua enga, o lau mea sili po si tātou langa e tātou mawhai, e ofo atu mo le tua, ia tātou whaia lai lungo le whapai lea. Ia malama lava le mata upu lea, because everything begins here. E a mate le loto wa whamalia ina. E a mata I le loto wa whaamalia ina mua I le alofa le whaatua oia I ma le sili na wao le tua le tangata e a le lau aile. Mai ngala le peisa I lola I lo me sili. A le o I ta ue le langona le whaamalia ina ato tua I le alofa mua mai o le tua. Ia o le atu li loa lava oe maa. E peona I eile vasili o le tae au. Sea se me sili wo tu faia. Whamata foi o le me sili lea wo e faia. Tala ia kaino maa pelu. We all know that story. It's not a new, it's an old story about brothers. E malata ulanga no fo I le tua. As we can see, a lot manino mai lava I le whainga taulanga la uso lea. The difference I le la loto wa whaamalia ina. I le rofa mai o le tua mo I la ua. E le whapea o fua la o le whatuanga kaino. Ina o le leile o na fili na mafua ina te ena na taulanga. No, that's not the reason why. But te ena lava ono le fasili lea. It was rejected because of this question. Was that the best that you? But mato le me sili lea sa I le loto lea o kaino. Le na whaita ulanga I le tua. O le tali? No, it wasn't. Le na te ena loa. Manaia le manatu, manaia le anganga I whai ai. Le ofo atu lea o le taulanga mo le tua peitai. Ia, ua whamai ua whaapa o le ngana no whai na o le whaatino a. That's all. Just get out of the way. How many of us does that? We don't dig deep inside po le mea tatau ma le tala whea ngai e ave mo le tua ai paua le mea na o le whai e whaatino. Tō fia ni kaino o lo alala mai titonu le tātou whanastale ni taio. Mānaia le anganga pe ona o tamu whai atu. Le anganga o le ofo. Le anganga o le whaitaulanga. Ai le anga le awala na whaatino ai le whainga o lana taulanga I le tua. We have atu le fua o le whanua. Fili e kaino o fua o le whanua. Ai wale a maia me pito sili o na lelei. He just brought portions of it, but le la faula la ilaman we la ola le whanua kaino. Ai wale sa ili mai le me sili ave moleli. Ai whamai wa whai lava pau an me ia whataunu. O lisi le wha mai le lo tupu nei le larolangi. E o lava I tutonu e ka le sia ma ulotu a mata mai whai au e o ai so stulanga tofi. Na o le whataunu ulava. Whamai le tala o te ena loa le taulanga. Le na whetalai ei lona ia le tua ia kaino. Le ale mea o e whau uwai. Le ale mea o e wholinga itai. There's only two people that knows that you've done your best. Only two people that knows. Not even your spouse doesn't know. The closest of your sibling will not know. Nga le lua tangata latu se sira fia ma le mautinoa o e whaia lau me sili. You being one, and God. So again, I sit with that question, and I pose that question to you. Is that your best? Because I tell you, there's times where I know that's not my best. And it eats at my conscience. Because I know I can give more. I know I can do more. Ana lave vea I lola I pe mea kainu pa wal me ia whataunu. Ai ngalo ai
le mu o le taulanga. Apelu malana taulanga. Mai na fili le lava apelu. Le mea pito sili ona ato toa. Le mea pito sili ona le lei. I lona loto wa family aina. Ia maofo atu le mo le tua. He just didn't grab anything and gave it. No. For mai o le white tama o lana lafu. Se o tātou sa moai me se o tātou matua. I ele melo le wha polo. Po le ea lava se mau a inga wa i au tātou au lusina. E wha polo mo mua lava le melea. Sacred. E teu ese a wale tua. We've lost that sense. O le o toe maua tupulanga ia ua whai mai le angango le wha polo. Whamai o le mea nana whai apelu. He didn't give him just anything. He gave him the first. Not only the first, he gave him the best. Le wai tama o lana lafu. Wha amata o le mea sili le sai le loto apelu. Le au fiai yoe. A wawale ia fili se tama o lana lafu. E osi e le taulanga. Ai ua filia apelu le uruai tama. The best. Le uruai tama o le lafu ave mo le tua. Wale manatu apelu ia tō mai le inati le. Le i o le inati le taulanga e ave mo le tua. Ai fu mai wo ia vanga lava. Mo le tua lana numeratasi. How many of us can claim that too? Can we honestly say that we gave God our number ones? We gave God our best. Le mea pito sili ona le lei, ilona loto wa wha malia ina, ile manui o lana lafu. Mai wale tau fia mo ia, ai leo tamu whai e le tau langa mo le tua. Le anganga fo mai wa tamu sua i le wha malia ina, o le na fua ina whai mea sili mo le tua. Le loto fo mai wa wha malia ina ato toi le alofo le tua. Ua mafua ina wha tino le sili, o lona le lei e alatu i lana taulanga mo le tua. Fo mai le tala wa sila ia i le tua i lana taulanga o pongi matalia. Visit our New Testament passage. Tala i le fifine o mativa. Ma lana taulanga na ofo i le li. Le toe tupe le toe malo sisaya te ia. E le fa pela o titi o le tupe. See, it's not the it's not the quantity, it's not the numbers. Au le quality o le mea tala no ai tātou pe a tātou whea ngai ma le tua i e le tātou soifu ofo ma le whaitaulanga. E le whapeo le titi o le tupe, what aini me moani ni te nari e lua, ne i a sene e lua. E le whapeo le titi o le tupe, wa ia maua na mafuai o na talia na taulanga. Ai na talia lava e le li. Ono le fasili lava lea. Fa mato le mea sili lea i le loto lea tina. You answer, I answer. Of course, that's all she had. But she wasn't selfish like the majority of us. Whatever she had, she gave. It wasn't the amount, but she gave it out of her heart. Mo fa malia ina. I le alofa mai o le tua mo ia. Sa talia le taulanga le neitila. Au le nganga wha malia ina na mafua ia na ofo umatupe e ui nei titi ma whatau waa ai na ofo lava e ia. Wale tu ua se mea tasi ina nei le o ma le mula na taulanga i le mea pito sili na nei ato tuai ave mo le nii. Ai fumai hawa ave uma. Toi tupe sa ia teia o le o lafu i mamea. Sila alofa ia i le tua. I le loto fai me sili o le tina. Ia mona ia talia le taulanga. Ioe, e tāua lau whai o le taulanga. Peona, soifua i le kalesia i le whainga taulanga le kalesia wau. Au te tāu fia sili o na matuata aua. Ia te amara o tama iloa. O le loto e whaatino ai le taulanga. O waifu mai e tupua i le loto. Le alofa ma le whaamalia ina.
I le anga le whaaso mai o le tua mo le tangata. Mai e fo I nā nge tia le anganga. E whai me ato toa ma me sili mo le li. O le soifua leo le whai me sili. E leo le whai me sili ina ia vi I ai o e maa le larolangi ma tangata. Awa the danger o le mea ngai o ai ta ua le wha maulunga o na tama na o ai le ia whao le vi inga o te tau I le tua. Au le whai me sili lo tama whai atu ai le ngā renga o le tai au. O le whai me sili ina ia sila mai ai le tua. Ma ta lia le tātou langa. E whamanuia mai fo I le tua mo le tangata fo mai e whai me sili. Ina wa ato toa le tātou alofa ia te ia. O le ofo whai me sili. O le fo ina atu leo le mea ato toa I le li. A le o loa le langona I tā ua le whai me sili ato toa lea ma le lei mo le li. Ia o le ato e fo I mai lava le vesili lo tuli loa ina I tā ua le nei tai au. Wha mata o le mea sili le nau ma whai lo tātou wha mo moe mo le malosi. Wha mata o le ale mea sili o tātou whaia. Si e tupu le fia whai me sili mo le tua ina wala ngona moni. Le whamalia ina o tā loto ma le anganga I le whawa sili le tua e ala ia Yesu. E o le tua e le finangano le tua batu uma. E le o whapena le langona. E amatu uma ma whaia tu uma le tātu mau a inga mo ia ma le loto ma le kanesia. Ai finangano le li e tātu whawa ina me sili o le lei mai o tātu loto. Le whapai moni le maleo le whaitau langa mo le tua. It's not the numbers, people, but it's from the spirit and the heart. O lena mafua o na whai. Again, have you given your best? Have I given my best? E tēnā whau, Samoai, se malo ngā lunue, whaftai le tautua, o le ole ma maulunga lo to soifua, whai me sili a wale tua ma se vi inga mo ia. Au le whaasoa mo le nei vaitau e moli ai lo to soifua ma lo uola fina finau I le si ui o le nei tausanga. Ai mese le anga I atu le lumanai. Se asa me sili o tātou whaia mo le tua. O hani me sili o tātou o whatu mo le tua. Ai wha mato le me sili le na I lo loto ma lo langona. O le aso tauwhi. Pe a whai o le afsili ma Yesu mo oe ia I tā ua. I le fsili lava leo le tai au. Se asa me sili o e whaia. Po o le whapea mai, o le me sili e lea o tātou whaia. E Yesu ke riso le taulanga tongi ola. Le taulanga tongi ola lea le tua. Mo oe maa o me le tangata anga sala ia wha o laina. Wha mata o le wha malie. Isn't that enough? Just to know about his salvation on our behalf. Wale lava le na wha malia ina I o tā loto. Ma le tā nganga I lea wha manuia. Wha mata wale mua I ea le tā loto. E tā li liwa I ma whai me sili ai le tua. I teimi uma le esu vaitau. Everything. What is the best that you've done for God? That's the burning question that I pose for all of us this morning. To be quite honest with us, my heart saddens because it's all of us. We're all in the same boat. Today we give God whatever's left. We give God whatever's left, but not giving him what's right and proper. We give God to low lava, leftovers. We give him whatever's left from the distribution of our funds, and instead of giving him what he truly deserves, the best of our crops. Some of us, we don't even give at all. We do a lot of talking. Is that what his salvation means to us? God. See, God wants us to have the abundance of life now.
He wants you and I to have it at this very moment. But the problem is, you and I, we're our own enemies. We're prolonging the process, the procedure of God raining his blessings upon us. As we all know, life is full of distractions, and it has its enemies. The enemies that continue to work overtime to keep us away from the abundant life. See, God will see us through every season. Whatever you're encountering right now, because if he got you there, he will take you right through it. As long as we stay connected to him in faith. We need to release the blessings, the riches, and the prosperity that God has in store for all of us. I le mawhai na whai. Pa whai le o ofo atu le tātou tautua, male au auna, I le anganga ma le loto wa wha mali eina, I lona alofa mai. Our giving back to God, it reflects the path that we are heading. We're in a time of harvest. The harvest is ready, people. But the problem is that there's no laborers. Laborers are few. We all need to come back. We all need to give God our best. It's done history. Give him his best because he graciously gave us his best. And my friends, my church, Samoan community at large, these are not leftovers. It was the best from his crops. Tau lava ina manatua le ni mea. Ta tele fatawana wina le finangalo malio le tua. Ni a mai ke riso Yesu lo nalo e totas. E fai ma fa manuanga I le ola to ilalo tangata I le lalangi. Au lona le ia lava finangalo malia na faiai. Ina ia tatu mawale ola. Mamawa atili I love. We had nothing to do with it. But that's how much he loved us. That he gave his one and only begotten Son. So that you and I may have everlasting. Oi e ole ale fa malia ina. Ile na pule fa soa. Le tu noa si le tua. O le o pe nei le mota. Le fa mo mo na sa fa oti ai le otu on fa mea. Ina ia maua I lo tai au. Ma maua I lo fa fa. For mai no o le tunga mau. Na tanu mia I le elele. Ai na le mawhai lava. Na tau fia lona siliesi. O lona tortu. Ia le wa mautu ai le fa moi moi ma oe ma. E tātou te fa vavau I lona malo e fa vavau. Se ase mea sili wa tātou faia. A faia le o iai. Pe lata fo iai. Ia o le fa malo si au le mo oe ma. A wale anga iluma o lo soifua. Ma lo uola taum fai. O le fili. O le fili e le moe. Le swafo Yesu. Amene. O le ata ta ia I tātou le sunga le toina. I le tātou wha manatunga. Pea mai ale pese lea. O saunia lau whai pese.
Ai tātou te ialo atu le sauninga o le whamantunga. E mo mua o na batu le nganga whaftai le sunga al toina. Na o le neia wanoa po ia. Ia ele ngata fo i lea o le tātou mawhtanga i le neita eo whawhero i atuai. Ia o le kālesia i ona tūlanga whalupe. Mere batuai le whaftai tele ona o mea usaunia e le atua. Mo i tātou le nei aso tātou te tāpua i atua i a teia. Whaftai tele. Le a tātou walo atu i le sauninga o le whamantunga. Le a tātou te taro. Wa mātou whalongo ta mā i le au mai alo whinangalo i le nei tai au. Ina ia mawhai o na tātou loto lo toi whatasi au mātou sauni atu.
tātou te vanga vangaia le lao ai pa ia, o le whatusa o lou lavatina o na whamanuaina. Ai le ngata I lea o lau toto na whamasaina I lunga o le sātauro. A wāwa e faia mea sili mo I mātou le whanau. Ina ia lawe ina I mātou le leanga ma leanga sala o le nero langi. Ina ia mawhai o na mātou maua le nganga, ina ia mātou maua le sala momoni. Talia le wha o le tanga mai a te oelo mātou tama. Alofa le ri e tātou loto lo toi whatasi malawa fio. A o mātou sauni atu mātou te vanga vangaia le lao ai pa ia. Ina ia tofu sia I mātou le pai mai o lo nganga. Ina ia vea ai le swinga o mātou tangata ma ia mātou faia mea fau mo ere mātou atua. E ala I lo mafuta ina I mātou I le ngang pa ia. Talo ma leo lenga e ala ia Yesu lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Amen. Wa sila fia e ke riso lea o mai on to taimi. O lea na trai tuai on so ion so. Te tau na tātou mafuta fatasi. Tau na lātou fatasi atu I le awhiawhia o pito lunga. Ina ia toi whaamanatu atuai. Le tau o le mea sili na awina mai ai o ia e lona tamai le langi le lalu langi nei. O le whao le tanga pa ia. A o lātou fatasi ai le awhiawhia o pito lunga. O tau ao ina Yesu le areto. Wa mua lava o ne ia whawhetai lona tamai le langi. Una tofi ai lea e ia. Wa ia whetala I atu. O lo utino le nei wa tofi ma utou. Mo le whamanga lo ina wa o tau angasala. I o tau ai ma I o tau mana tua. Le nei mea e whai ma whamana tunga I a te ia. I aso uma tau te ai. Wa whapea whai ona ia tau au ina rik. Na ia whetalai atu lea I on so. O le ipule nei o le whenga inga fau I lon toto. Mo le whaamaanga lo ina wa o tau angasala. I o tau wheinu iai. Ma I o tau whaia na nei mea ma whaamana tunga I atea. I aso uma tau te wheinu ai. Jakon, tulai mai. Le tātou te talo mo le areto. Le li ie lo mātou atua. Whawhitai tele o na o awa noa pa ia o lo whapea o ne whasoa mai mo I mātou lau whanau. Le ne ua mātou whalongo au maia ia I mātou le whalai au ina I mātou e tuso au whetalainga. Se mea siri e whaia mo I mātou e le mo I mātou le tangata. Ai mo oile o mātou tua. Mātou te māpa iai, te soasoani mai o mātou vai vainga mo mātou whaleto.
Lea le amato tango fia le lao ai pa ia. Le fatusa lo lava tino na fama momo ina. O I mato le tangata ang sala. Ia ngoto ifo ia nganga fina ngalo lau whanau. Le moni ma le whamaoni o lau walafa. Ina ia liuina o mato tangata e avea ma tangata fo. E ala I le ngāt wenga o le whao le tanga. Talo ma le ala ia Yesu la mato wadi ma le mato whaola. Amen. Whamole mole leo fia, a tau au ina leo reto se I tātou talia ina whatasi. I manuia lau te unga weti a kong. Whanau le tua, ina tātou talia I nei. Diakon.
Whanau le tua, i nā tātou taria i nei e whatas. Faia pēr i inga ia te oero mātou tua. O nau nei a manoa pa ia o lo whapea o na maua e lau whanau. A wāra mātou whamanatu inga o le lau ai pa ia. Me whangabanga ia o lo tino ma lo toto kunga o le mātou pa ia te iai. Mātou tālo le ranga pa ia mawhtaina i mātou. Ina ia mawhai o na mātou wafo i nātu o mātou tangata. Mātou whaia me sili mo lau fio. Ina ia manuia lau te inga mo i mātou a mātou i ai le dei o lango i tā. E manuia i mātou whai ngā malanga a o mātou i ai le dei o lango. Mātou wala au lau fio i ai lau whaunianga i nei whakotu tonga. Ia mātou maua pēra tonga le mu mai mātou fio. Ia manu i ai mea uma mātou te whaia. Ai fo i atu e bi inga i atu oe la mātou tua. La mātou talo mane o lenga e atu i ngai e suna mātou wari i malo mātou whaola ku mātou wale pa wala awa tua e he. Ia tō.
Malepeai mātou te faia me si koe mātou. Ia whamanuia fo'i au ontia kuni. Mātou te tāro le ia nisi maena o te toe o le nei sawi. Ia rofa ia e whamamai. Pēo toi whao ngai nai lau whanau maura mātou mas. Au na mawhai whea lau whina ngā. Amen.
whātau waa le tūlai ta mā, ai le mawhai na mātu ngungu i au whaamanuianga. O lewa manuia, mātia e ai o mātu ainga, e o lava i lau e kālesia. Ao le nei tūlā le tua, i ono le soifua lava i o le Samoa ma le Kerisiano, e fia tau au ngahina. O lau taulanga, o tau mawhai ai le tua lau whanau i le whātua i le nei tai au. O lewa mātu mamoli ma le whaaloalo. Le ri e alo whangia matalia ma whaapaia. Ai au mai au whaamanuianga. Ia mo i la tau wa saunia ono Iesu. Wa ala tuai la mātou whainga taulanga. Amene. Nea ea se mea. Nea ea se me sili ua e faia. Mai o le tulangi pa ia. Le tulangi whaleanganga. Lewa. Tāle fue le tala lei. E ni fitai tunga iai le ana wau na toina. Malo le au toina le neita e au. Ia wale so tawau. Ile ngā ruenga le tua. Ufa fonga sa moa. Tupu mai. Malu le atunu. Te nane le malu le au fai ngā ruenga. No lole ka le sia e tēna fau. Te mama tinawa. Wo me masani. A wale fe au tāua le nei asu. Mai le leo vai vai e fai masui le nu. E momoli le nganga whaaftai. Ia wale nei asu ma le fe au tāua. Whaoloi nai tāua. Ia wale le ala tanu lea. Vea maala whata oto. Ia lo soifua ma leola. Pa ia le tātonu. E moli le ngang whaaftai lo sunga le toina. Ia wale whale au ino le nu. Ia wā toenga le ne tausanga ma le whainga mlang. E tua mlana whai mesili. Alea. Sankalameta pa ia. Alo whaiva iai na sunga le toina. Lua le manga whamalo whai o le whaiva. Le mamale nu le ngā ruenga le utoina. Se o mamalu maulunga le aso le tua. Whamalo whaftai. Whaftai le whaiva whawau. O le tala leia le tua. Ia le ngata le nai tua le maunga ia mesfoi tonu e tene fau. Le nei am no ta ua o mwhai o na tātu sota iai. Le alofa maleanga le leo le tua. Whapea leo si whamtalang sausteimi. Ia on sa no atu leo sunga le toina. E le anga tonu lau sunga le toina luan manga si whamtalanga. Te maloa. Ia le nganga vai vai. Ia muli atu le nganga whaftai o le neinu. Ia walo maau mai. Mai ale whale tufua e le awhea. Le su mai ma le tala mai au. Ia tātou whaita po inga i le tua msi i le ve inga ma le whaftai. Mea le malo whaftai lau sunga le toina. Tano whaupenga ina pēo lua. Mo leu tu fale nganga. Lo le tala lei. Ia le soifua wauna. Lana ngā luenga. Ia e tumu leu tu. Mai e lo loto vanu. Ia e manino ale vai. Ia le lofo e o le tua. Mai ana nafi o le so. Mata ea. Ma pele os fam talanga. Ia lau sunga le toina alu le manga. Le ei o le se tutonga. Ai manatu le nei nu. Se fa malo fa tai le su mai mutala mai au fa pele. Suato le tomato ina, Ailao Tofaeono, ia mese le tinara ngā ruenga Doris le atu Tofaeono, ia ma le mamalu le kalesia tene fau, ta wan whaita wane ai le ne aso ma le tātou mafutanga, ia wā fo isi whaifua, ia wā se ia ma le moan, ia le ne aso ma le whamui moi, ia le wa iai le afe tāna lea, ia wala sunga le to ina, ia alua i le mas whamtalanga manuia tele le tātou nu, o tātou ta māma tina mātua, malole kale sia mese wo me masani
tātou whaita po inga le nei aso. Manuia toenga o toi, whātai.